Lapen Sermali ta nephan jene kane mene poisa longvek nangji dei. Poisa longle te ahok alam lo neke. Domne pililo. Ne 10,000 atangka pu kali sitame 5,000 kelongvek nangpo, nephan return vek nangpivek nangpo. Ne pu-an adin ne keduk kekosto ne nanghan nang details nang nangchinilaplo. Nang aphrang sarmar lo dun tanglo pu nangpetharak alam ne neke chininoi pu abang. Sala. Nephan pu-an nening ne hard work kem ne bikang, ne paduk kang. Rat angno kachiru bang atu angno ti nangchini lor. Lapen anchot ta neli nanghem family, nanghem family ta chetheraklo bo, chinilo bo nang ta. Abatai batai, dunji te dunvenoi pulo bo. Ne nangpupe la. Tame ta chekak nang pu ko-an ne nai pu sentence tame. Ne nangchekak un-e sitame lo, nang nangchekak bor-i tame lo. Lapen nang nohok le dos tame. Nang ta naning samse. Ako arjutha. Poisa nangpipe bo te neke. Nangchini tame lo neke nening. Neke challenge te challenge. Ako ne son alam nangpuji ye. Nanghem, nang non kele hem ko-an plang ma, duk ma, la nangchini sitame, nangtum non nangpe hem chevang ke, neke duk vok sitame neke gari hum ke chenam lang. Bule se nam ne ta power do, ne mena kepen, ne pini pu along hanghe pin pensi pasung se pin pensi ta kechenam. Theman te keduk oso hang ta nalo longpo. Nangtum son ne plang ra longpo lilo. Lasi non ne vang nangping nang hem ne nanglangdunji. Ne bahan arjuji. Bike pen ma vang, nangkeng pen ma vang, gari pen ma vang. Nang mena, nangping nang ne nam gari vek ne. Apo pen nampi gari li. Nang lapu-an lang, nang nephan lapu-an nang suspect, nang respect, ning hon duk. Pu-an nangkeve, rat angno nangpatherak, social media along non nephan pu-an. Ne hala ke-upload ke ahok lake, chobai bai pin. Athema nang nephan lapu-an heartbroken. Nephan 1.5 bosor pleng boyo. Nephan ai chingki pen nang. Ako kosonsi chomathailo. Ne 1 tarik arni si itum ghotona la. 3, 4 tarik arni kedun-etlo. Nangning pilo na. Hu peya ke okorjang ta kalili, sarpimar ta kalililo. Ilong dun hoi, ilong dun hoi, sarpimar lo lake. Ako hala social media ta nani pachini. Je nephan nangpu. Lapu-an ma didi hala inut kachikrong ne pine chinidetlo. Nangtum ta lapu-an inquiry Karbi Anglong ante kipu bo. Ye arloso hane parok paikhe han palele pu. Te alangtum hem si pu-an mental te pulote. Apinu bang osomar banghini chibikang kok si kopilo Bihari ne Bongali lo nangdunji ke. Ning ahok lam thandak ne thandak lo. Thema ne ta ning oipiklo. Pu-an therak nanglo ne ta. Lalo. Lasi hala ta chinidam thai. Bihari along dunjui. Hala han ke yat erta avelo. La neke Karbi vek la. Sarmar sarmar le sitame hala pen ke nang nangchinilo ke. Ningkan along ne 1.5 bosor ne non ne chingkum dampo neke. Akeng are chordam sitame. Nephan pu-an hon dung ne pi apot. Ne ta nang challenge doji. Nangping nang. Gari pen ma vang, bike pen ma vang. Thema ne long bike do di, nephan te upor ne te gari nangpo lake. Sare saka. Nang hem chevang ke. Ako la apina na an hem plang pulote. Lapu-an metar arloso ke, kimi-o arloso kali ke. Ena ebo lata. The kosonsi kepon hailo. Ade chedok nangke ne thekdunde pilang le. Ne pensi nangning chedok lok. Lapu-an adin. Lapen pachiniji. Poisa nangchipivek ne. Ne poisa nangpivek ne lake challenge. 7896874216 number along poisa nang send noi. 25 tarik, 30 tarik anang inghongpo. Poisa nang send nangpo return lake 5000. Nang dabi be. Thema nephan lapu-an adin nangpa-loss. Lapu-an adin nang ra chinilo bo. Nang si kechok chipu nang mena chipulo bo. Ne ko-anlo ke-loss. Ne ko-anlo lason. Mohe janu, kiman ontor duk, ne kachiru pi alam thelo lahai chematha. Ye ne nangphan ne, nangting ne pu, pule kachiru ta kali, nang nephan nangchekakpo, pule kachiru ta lilo. Hala ta dochet le he, tame ne mental ke ladak lo, ne ison le choklem ta avelo non ke yat ta avelo. Ne lasi nangpachini nangtulo kedo-an arat aphan ta je, kechokche ke, arloso si kechenglo. Arloso sarmar ra aphan ne chingki ke poisa do mati di. Sarmar aphan chingki te poisa do. Or lelo risomar ridundedetlo lake. Hala sarmar vek ta hala hana chingki verelo. Hala anta kopine a-life ke phalangno dun. Apeso pen ning ko-an ne hala anta ke lasi kimi-o arloso lo ma. Ako ne pachini ingtungji lapu-an si kimi-o a-family pulote. Hapinu abang ke parok longdun nangnelo. Asomar banghini chibikang kok ke. Lahai ta ne angton, nanglitum ne angton pon ne ta angton, neliphan pu-an nangpatherakpo. Ako next time lahai ne non ke-upload ji a-video jongsi hem kepale, jen pisi upload bomlang, pine a-news use ma. Unlegal, nangtum si kechokche, je umuk tumuk, konat ma kedo. Laphan ke ne pensi, lake ako de hala inut. Nephan phone call abang ne amen pupe. Akur puji Phangcho sangho, lata chokchelang. Oi, nang konatlo do, Guwahati bo do, ne pini Guwahati vangji, nang kolo solom lo do. Lason ne cherju nangne lake. Isi problem angbong mati di. Ai ne ta chematha duklo. Oi, laso amonit vangte nephan ladak nangchetong te, ha not ke haladak pen lam sampo. Ladak vangte nephan. Pilo nangthei, pilo ne ke katap ma. Katap te mati di la-an ta ne pachiniji. Ako nangtum ta di non next labang ke upload re he lahai aphan ta sop ta nep lap ni. Lake neli ahin pen lo ako kadokave okorjang sar, risomar sitame, sarbar sitame chere cheno non kai di ne. Athema ne ke phone ta choklo, nanglitum ke phone nangnelo. Ne ke phone si video chebonai delo. Ako kabonai last alamthe lalo. Arloso abang poisa nangpi nangpo, ne la example lo lake comment along pachinilo, manduk beta poisa pachipivek ni pu. Tema ne hem do upa pe nangpulo mati di. Poisa nangpapivek aphan comment along punon, laso pinson poisa chipivek oi. Tema dung hoi olo. Ne sopo ne peso pen nangpachekak, ne sopo aphan pe ri ni nangpipe alang pu-an nephan alang ahin si phone chingki haidet haidet. Nephan pu-an mane pen chingkidet na, mane pen pinedet na pu. Dei, la ahok alam lake. Chobai be are a ghonta na ne paklang ne, ne meyang det ta nangthan un nangke, nangthanthe. 3 ghonta li 6 ghonta alam do. Chedokoklo lake, 6 ghonta ne 3 ghonta ne chethan. Lasi pinso abang aphan ta puthuji la. Arloso kelongle abang lo lake. Bemar lo bhai lake. Tema arloso abang mathatha. First ta sarmar along. Ako non ne pen ta son. Ne ke ahok ning dok dokpiklo dei. Arloso aphan ne pran ta chipi hailo. A family atum asap ta mathathe. Ako ne ning honduk abang lalo pini ne arjulong lok je arloso abang aphrang sarmar aphan si kedo pu mati di, aphrang risomar aphan si bisa ne tha. Laso abang ne ning honduk dolo.